Ацтӕккӕ ӕфсӕддон мобилон бирӕпрофилон госпиталы ис 30 адӕймагӕй фылдӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдонмӕ бахизыны бар нӕй, фӕлӕ уыдонӕн арӕзт цӕуынц ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг процедурӕтӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы Хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддон зылды мобилон бирӕпрофилон госпиталь ныр иу къуырийы дӕргъы кусы ӕппӕт гуырахстӕй. Уыдонмӕ ӕрвылбон дӕр республикон рынчындонӕй ӕрбарвитынц коронавирус кӕмӕн рабӕрӕг, ахӕм пациентты. Госпиталы дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ ам цы рынчынтӕ ис, уыдонӕй иу дӕр уӕззау нӕу. На сегодняшний день в нашем многопрофильном госпитале проходят лечение около 30 человек. Общее состояние стабильное, состояние средней и легкой степени. Ӕфсӕддон дохтыртӕ ма куыд банысан кодтой, афтӕмӕй арӕх госпиталмӕ ӕрбацӕуынц рынчынтӕ сӕхӕдӕг. Вӕййы афтӕ дӕр ӕмӕ бирӕтӕ ӕрбацӕуынц ӕнӕ симптомтӕй, ӕрмӕстдӕр сӕхи базгарыны нысанӕн. Фӕлӕ нын дохтыртӕ куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй уыдон госпиталмӕ райсынц ӕрмӕстдӕр рынчындонӕй кӕй ӕрбарвитынц, уыцы пациентты. Напрямую попасть сюда нет, нельзя, потом, чтобы облегчить, не облегчить, а разгрузить медработников, которые непосредственно работают с больными, мы разработали, нашими медиками была разработана система поступления больных. Это через местную больницу, в которой находятся наши врачи на приеме. Они уже производят сортировку и уже по степени сложности направляют, по степени сложности отбирают больных и направляют их сюда на автомашинах скорой помощи Южной Осетии. Афтӕ ма нын ӕфсӕддон госпиталы загътой пациенттӕн цы хӕлцадон продукттӕ ис гӕнӕн бахӕссын, уый фӕдыл дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ардӕм алцы ӕрвитыны бар нӕй. У больных и их родственников возникли вопросы по передаче им продуктов питания. В связи с чем нашим медперсоналом был разработан список разрешенных и запрещенных продуктов питания и временные рамки по их передаче, для того, чтобы не отрывать от основной работы медперсонал. К разрешенным продуктам питания относятся мясо отварное нежирное, это говядина, птица, минеральная вода без газов, натуральные соки в стеклянной таре, печенье сушки обязательно без наполнителей, булочки, конфеты карамель, твердый сыр без добавок, творог магазинный упакованный. Запрещенных продуктов относятся газированные напитки, напитки и соки в тетрапакетах, молочные продукты домашнего производства, йогурты, мороженое, овощи, фрукты, колбасы, копченое мясо, мясные консервы, рыба, рыбные консервы, выпечка, пирожки, беляши и тому подобное, торты, пирожное, шоколад, салаты, грибы, грибы, заводские и домашние маринады, чипсы, сухарики, семечки, лапша быстрого приготовления, алкогольные напитки и табачные изделия. Питание можно передавать с 17 до 18 часов. У нас на КПП находятся военнослужащие военной полиции. Они по рации вызывают медработников. Все продукты питания обязательно должны быть упакованы и в прозрачных полиэтиленовых пакетах. Приходит медработник, получает этот пакет с запиской, в которой указана фамилия, имя, отчество больного, и относит уже непосредственно в отделение, где проходит лечение больной. Госпиталы дохтыртӕ ма ӕрсидтысты республикӕйы цӕрджытӕм, цӕмӕй ӕххӕст кӕной санитарон-эпидемиологон нормӕтӕ ӕмӕ ӕнӕ маскӕтӕй ӕддӕмӕ ма хизой. В сложившейся эпидемиологической ситуации в Республике Южная Осетия нашими медработниками разработан ряд элементарных правил, при соблюдении которых вы обезопасите себя и своих близких от заболевания новой коронавирусной инфекцией. Воздерживайтесь от посещения общественных мест. Если все-таки вы посещаете по необходимости общественные места, то, пожалуйста, соблюдайте масочный режим и дистанцию 1,5-2 метра. Если вы себя чувствуете хорошо, носите маску для того, чтобы защитить себя либо окружающих в связи с тем, что коронавирусная инфекция чаще протекает бессимптомно. Бязырты Стелла, Чехойты Альдина, Тадтаты Зӕринӕ, къуырийы цаутыл афӕлгӕст.